AIFAESA hili laboratóriu Kupang hodi halo teste ba foos ho marka Beruang Merah no Amor da Família tanba kustu baratu. Desizaun AIFAESA hodi lori amostra foos ho marka Beruang Merah no Amor da Família ba halo teste tanba foos refere hetan krítika maka'as husi komunidade no deputadu balun katak foos ne'ebé governu subsídiu liuhusi kompañia importadora hodi fa'an foos ba komunidade ho folin baratu la iha kualidade. Antes ne'e, parte Creative Furak informa ona katak foos refere halo ona teste ba kualidade iha laboratóriu husi nasaun orijen. Razaun ne'ebé ha'u bele aprezenta ne'e katak, primeiru, BPOM ita iha kooperasaun liuhusi MOU ne'ebé ke asina husi AIFAESA ho BPOM Indonézia. I segundu, tanba laboratóriu ho nasaun ida ne'ebé ke besik, ita bele asesu lalais. I terseiru, kona-ba kustu. Ho nune'e, ami deside, durante ne'e halo ona teste ba iha foos hanesan Manu Vitória, no mós uluk mina Simponi, i agora ikus liu agora daudaun, ami iha planu, semana ida-ne'e duni, sei haruka foos ida ne'ebé ke sai ba matéria ba subsídiu ba komunidade, ami sei haruka ba iha Kupang. Iha mós, bele mós ba iha Austrália, bele mós ba iha Malázia, maibé neste momentu, iha mós, ita mós iha limitasoens ba iha orsamentu, ba iha kustu, ba iha teste ne'e rasik. I ha'u mós hato'o ne'e katak foos ne'e rasik mós, foos ne'e mós la'ós mai husi Indonézia. Beruang Merah ho Amor da Família, foos rua, ida husi Vietnam, la sala ne'e Beruang Merah ne'e husi Índia, Amor da Família husi Vietnam. Kestaun ida-ne'e mak ha'u-nia hanoin, ami-nia hanoin ha'u atu hato'o ne'e katak ami sei haruka ba iha Kupang. La signifika katak ami hili loos Kupang ou BPOM, tanba saida maka labele hili laboratóriu sira seluk, tanba hanesan razaun ne'ebé ha'u aprezenta katak ita seidauk iha kooperasaun ho sira seluk, no mós ba kustu ne'ebé iha, no tempu ne'ebé iha. Iha Dekretu-Lei númeru 76/2023, ne'ebé governu prevee fó subsídiu empreza importadora foos ho montante dolar 5 kada saka foos kilograma 25 durante fulan neen, ho intensaun atu normaliza temporariamente folin foos iha rai-laran. Maibé daudaun ne'e governu fó subsídiu dolar 4 ba kada saka foos kilograma 20, nune'e empreza importadora sira fa'an ho folin dolar 9. Ekipa kobertura, GMN.